Gunna sta go bh chóirde is ní OMP agus siúd é leabharmheas agus leabhar bheith go bheasca inniu ná an ceann ortha seo an Bóna óid. Le Pádraig ua Maoileoin agus tá cúpla rud scríofa ag Pádraig ua Maoileoin atá leabharmheasta an seo gom hana. Na háir a thuig nó bríd amháin ach an ceannas fear fad ná fánn in níos fíoch cinálín cad é sam don uorscéil garda sin le Hemingway, The Old Man in the Sea. The Old Man in the Sea na Gaeilge agus anna leabhar deir se siúd. Fuair bart leabhar ó cholín ó cearúil a bháin le sairse agus déile déanaí tá anna bhuaich agus bhí sé seo an measc. Agus an cean áir seo is leabhar eachtraíochta do Daoine óga cé nach neartar é sin agus banna sé le Lochlannaigh agus an Bóna óir seo atá ar chuine éigen agus tá sigarlín óir a bhaintear den bhóna agus an sin caihan duine áirtha seo a héil le gurí teachsús leis agus tá Lochlannaigh an agus éarnaigh agus tá sléocht agus marú agus tá léarscáil i dosach an leabhar agus tá léarscáil i nearad an leabhar i luans na háitin i déon siad thucha agus na lunga ar a bhfuil siad agus na heachtraí agus na heachtraí hitin amach agus taislíonn siad ar fud na hórapa agus tá lánadí spéisiúil an. Ní leabhar ionach é tá chuid an nachtíocht anmha ach an rud is measa faoi seo ná nach léirdar ar gur leabhar do Daoine óga an cho soir sin ar an glúdach agus lehéid. Agus tá blurba mór fada ar chulinn leabhar agus dúgann sé star na híise rih agus sin deir sé díreach go bhainte seo a thosaíonn ar scéil an Bóna óid. Agus tá sé cinelín ar nós gur bééis seo an dara leabhar is sra ach ní dólann gur bathe in éair agus ní chuirtar i láthair é don léhart a sé ar nós go si ghlacha leis go lás ar an stop happy. Right rudí maithe ann tá an ghaeling anna sever go deo is dá go me sé róthúánach do Daoine ógus lá an Joán. Tá chud an eachtraíocht anna spéisiúil measc ar rudí a hála dá réire is stáilm le rudí beidir a saolíoch ach tá contas an ar bhla clia agus a rudí spéisiúil mar sin han sé sin leom agus cuimsín sé áitina éagsúla go leir bhí sin gras imíonn seo achtar go heachtar go hana tapig. Tá cuid den charachtracht nach bhfuil choláir sin beidir an príomh charachtar Tá dúchas meascathaige agus uaireanta tá seabhraíonn mítholair céileann ar chóirúing a bheith takeú na Lochlannaigh nó na Gael Lochlannaigh nó na Lochlannaigh aithríonn in an Gael. Ach ar nó bhá mé soltas agus tá cuid den eachtraíocht anna bhaith ann agus scéalainn beag das éasca atá ach an bhreistin sin go méidir an bhfuil mé caiinteach ar aigen an é se an dar leabhar sa tre agus ní donna gur ba. Sin é leabharmheas má tá mla eileh de leabhar bheith go maith le léamh nó gur chóirda mé léamh nó leabharmheas a brígí le mé slán am léana chóirde.